nilitum Kretarwan Kumaji Press Club bitung ahin pen nan hejong birta kilong la dorsin tobi thalangli dorbagri Press Club mate herangke klembang pu alangli pini jewai jui jisemet memen pen jewai jui pa jelo masin tintani duglo alangli apor pepen ke jewai sante duglo wongin tum duglo lesi dobe hem si don rab si prozi tum khanani pantang serang ji khan sin tum thane ahel jumi hanglo la penke alangli karjong chomreng ni ke parap pamiji pangsi tum pen ahli jumi yang nam pilo la si tum alangli amen pen tini so mini disi tum condolence la penki kadong biji pangsi tum bitung ani chune la si big support do eta along di anam kadong biji kan sini chune do si disi am Rasi pini nilitum dan Kretarwan Kumaji Press Club asai hemalong karlitang dorsing topi ya kehai mat apan nilitum cikimolo non hejong alangli sangte jukok made kaciwai po bertalong si nilitum kadu ko becing rupen pini alangli pan cikimo ponlo la si men pen alangli labang so apir heben ciwai jo ya bang nilitum sa mending duklo la si alangli arsiting piglo pukiso nilitum sa me karjulong sida me tajata ratun mube oi pisa me pini bang men alangli arong se boy jui bang nilitum ningduk pigan no athe abuson nilitum mangbong kang tangkring aferang ke kabide da bang nilitum sa me ningduk lo ta Kolong Kumaji Press Club hin sa me lasi alangli chomreng me mati chomreng no itu dun long pa me ji phan nilitum adu kabe Kolong Kumaji Press Club hin sa me alangli phan hirjume han pilo lasi alangli chomreng me dun pa me ko singin khelo la penato nara batum sta me nik pathi do je alangli karlitan sta me alangli karjong chomreng me dun pa me ji alangli tun sta me ning thena po lasi wangsi nilitum sa me alangli phan chiki mo